Hello, shraddhaban dayok dayika. Te ecche mui ekkan special video loi mor kritoggota janebatte, sadhubad janebatte aro moitri janebatte. Gelle helle 22 tarik December mas 2024 ami slab dalai dilong. Itihasor sakki olonge. Eto boro slab dalai dilo, idukko manuchchore je participate gocchon, tarar proti mo poranor morottun kritoggota janebatte. Aro ekko milestone achieve gorilong ami gelle helle. Progress onar aro ekko milestone ami achieve gorilong gelle helle. Slab-an dalai di pureye mane, pottom floor-o slab-an di pureye mane, judatto ek bugi poja ekka sore oi para oyede ai ikkunu purananot. Salan do at least dagi parilong edokke gurinei. Kritoggota jananar loge loge Buddho dhormo bisoy, bobissodo bisoy mor hodokkani hoda hom. Buddho dhormo songhore sroddha guriye. Buddho dhormor sasonanor poidene future-ano sombonde gome guri babiye. Ei dhoronor sroddhalu dayok dayika ba hi bhikkhu sromon tara udondi ebak, sigunotte mor ekkan special poranor murottun ecche mor message. Mo golabo bangi ekka aja aja oye mui hobor pang. Jara tobuyo Buddho dhormor songhor proti kecche mone porane onuragi, Buddho sasonor proti, sil dhormor proti, sei visionary bobissot Buddho sasonotte jara gobin guri babon, video gan bekkan sebatte mui hojoli gorongor. Gelle hille ami slab dalai dilong fourth round, aro ibe olode ekdom final round. Ei agediyo ami hiyongan tinbar slab dei, tin hotta guri dei, haron eto boro slab, dangor slab, ekdine gorede ham noi, ekkubare gorede ham noi. Sei agediyo tinbar ami slab dei. Gelle hille dilonge siye fourth round, aro siye final round. Bana gelle hille dedei siyen olode 38 square feet, 6 inchi dado, 6 inchi, 6.5 inchi dado ama slab-an jaro oye ekkore dado. 6 inchi, 6.5 inchi dado slab. 50 pudi ar 77 pudi, eto boro bisal moro mara ham slab bana gelle hille dedei, seno hottabo hongotte. Hajar hajar manuj jeinei. Ari ta bidiredi benne arambo gocche de 7ta. Belledi borot ari ta bidiredi sej guri de. Etto boro dangor slab. 38 square feet slab jare oye. Jidukkun sroddhaban dayok dayika ecchon, amar expectation-or bare tin guno bej ecchon de. Ami bappe de mone gocche de 1500 manuj ebak. Breakfast-o olode ekko ekko pide dibatte 1500 manujotte jugul oyede ami. 1700 do hajar ecche pide ami jugul oyei. Manuj jogon ejat occhon, o Buddho Bhogoban, 4000-o ugure ugure obakke manuj, 4000-o ugure ugure, hono ekkan kothin sibor dano sobattun ektal dangor, sidukko manuj. Sei 1700 pidi hudu pocchon doi hobor nei di jon mane ekko ekko bak guri de aro mane sombageyo hei no bande breakfast gelle hille. Sei jagat, ini sini sei mo puranano bidiredi gelle hille, mor monanor hujir sogo pani, hujir emotion ai ekkan. Te jidukko dayok dayika ecchon sedokkani adamor manuj, nang di pure no ecche, nang di pure no ecche, video lamba oi jebo, sedokkani adam hole. Mizoramor prai prottek adamottun ekjon ukjon do prai royon, bej bakko adamottun. Eto boro munichoror sroddha. Onek manye do honde, "Bhante, hamakkai to slab dalayanot sorgottun debeda lami ecchonde parapang, eto manuj pot no peye, camera-i no dhore." Hille do ami jeni ekka ekka camera gocche seni slab-o ugurettun ba udonottun gocche de. Sei bara bagochchana sini hididi 3-4 meter, 200-300 meter pot indi uguredi, pijedi, mujungedi, slab-o tole. O babbere, eto boro munichoror sroddha, eto boro munichoror mane gelle hille bonye, sroddhalu munichoror bonye. ini denei de je hono ekko sroddhaban dayok dayikar ba bhikkhu sromonor tarar prerona jagibo, aro bej monor uccho jagibo. Buddho dhormor songhor ashirbad, sot debogonor moitri, sroddhaban dayok dayikagunor ogath opurondi sroddha sob somoi ama hiyongor thok, amar bekkunor mada ugure thok. Buddho dhormor songhor sasonotte, mongolotte, poran bola mongolotte jedokkani ami gom ham are sini bekkani gori jei pattong, iben mui kamona gorong. Senotte jidukko sroddhaban dayok dayika jara physically hamot ei no paron, moitri bhabona do guri don amar proti jara jara. Oneke tenga padeyon de, o uge pojime utture doginettun ei no pacche manyeyo tenga dan dokkine padeyon de ektal. Je jidukko pare ai ektal mane. Sigunor proti aro jara jara physically soyong ham bol de ecchon, onege do tengayo don, hammo bol don de. O, sidukko munichoror mu sei pure noi je. Hare madebe, hare sinibi, ar hare hamu sei pure ebe. Sera jara ugure manuj munichoror jing jingi pressure bola manye seyo no paribek sidukko manuj. Ei bek dayok dayika hi moitri bhabona guri don, hi tenga poije dan gocchon, material dan gocchon, hi physically ham gocchon di, bekkunor proti mor poranor murottun kritoggota, kritoggota janang. Thankfulness ar gratitude mo feeling-an mui tomare janang. Tomar ei sroddha, ei bhokti, ei support umor bo thok. Aro se loge loge mui ekkan hoda hoi jembe. Mui sob somoi Buddho sasonotte ham gorim, Buddho sasonotte bajim, poran bola mongolotte bajim, poran bola mongolotte morim. Ei hodagan mui tomare dongor. Te ei loge loge mor bobissodot aro hodokkani vision. Onekkei mone goronde, dayoge bhantere sroddha no goron, dhormor proti manyor sroddha hommi, mangen homi jeyegoi, bhikkhu sromon sogon no bajan. Haje siyen do haje Buddho amolot do hono bekkune soyong Buddhoreyo bekkune sroddha no goron. Ei, jigun mogorami, jigun ongora piden, jigun ei sei manuj, sigun eneyo o hulottun jormeyegi, tolo hulottun jormeye manuj. Se songskarani tara pele no paron. Bekkune hi Buddhore hoj peyon de, siyen do haje noi. Of course, Buddhore koti koti manye, bej bakko manye hoj peyon. Se moddheyo do je gulek manuj thei jandoi. Buddhor sicchoguno hoda bad. Soyong Buddhore bojjona dei no paron, gom no pan, edokke manujo do haje than. Te ikko holi jugot bekkune do hono dhormore sroddha no guribek, bhikkhu sromon sroddha no guribek, ba hi more ole honna sroddha guribo sedok jone bekkune. Hoi ekko manuj do je than sroddha no guri. Kintu iben noi de je dayok dayikai bhante sromon sroddha no goron, kormo phol bichonyo jan hono manyor proti edokkene senne noi. Dayok dayikai ham guriye manuj togan, sroddha ebar moto sedokke bhikkhu togan, gome dedicatedly ham gurile, nijor monor poranor juronot jettoman age ham gurile sang sangi mondoi Buddhore, dhormore, songhore thakki guri ega mone ham gurile dayok dayikai ejo sroddha goron, ei jinissan ami proof peye. Oma, hono mejban noi, hono eraloi bhat ditte bile ei dhoronor ekko edokke hono noi, mela noi, hissu noi. Jara ye lada pada tondoi bhat heye dinno bo hangel piri oi song ham gorana, slab dalai dena. Sei jagat tojongo agare hoite hoto hissu tega agare hoite manuj gari bori bori, gari bori bori je manuj ecchonde. Iben ole dega jai de dayok dayikane ajole je bhikkhu sromon sroddha goron, hintu gome guri nitto nijo niti boloi. Haje do Buddho dokke gurinei, Sariputro Modgulayano dokke guri do amone sil pale no paribo. Je ekko sadharon manuj, tara do trishna mukto. Buddho jedokke guri sil paleye, Sariputro jedokke guri paleye, mukti puruj orohot gone jedokke guri paleyon, sedokke guriyo pala poribo ekko bhantettun. Ei jinissan je expect gore te Buddho dhormoan gome gobin guri te ejo no buji. Sadharon manuj ami ole bhante sromon oleyo Buddho dokke parami bola manuchun agede, ta dokke sil palibong ami, Sariputro dokke, Modgulayano dokke, Anando dokke. Hintu tobuyo men mel dangor dangor ajor ajor silun Paline pali, jidukku para jai paline pali. Ega mone, ega sitte jodi Buddho Dhormo Songhore tobona gurinei jodi bhante sromononi tele Buddho sasonotte ham gorile, dayok dayikai ejo sroddha goron, sei jinissanore jak jomok proman ami aro gelle ille proman peye, siyen ekkan. Aro di nombor bo olode, dayokkune bile bana bile Parbotto bhikkhu sroddha goronde, dayokkune bile bana bono bhikkhu sroddha goronde, dayokkune bile bana omuk songho bile sroddha goronde. Ei jinissano je hiju na hiju mitti iben o prai. Dayok dayikai ajole settoman sedokke o noi. Ecche ami je ham guri, idu odo Bono Bihar hoyekkan age Mizoramor moddhe, Tripurar moddhe, Bangladeshor moddhe, Arunachalor moddhe agonde. Jigun Bono Biharor, mui do Bono Bhikkhu ba Bono Bhante siccho do haje noi. Mui olonge ekko bhikkhu, Buddho bhikkhu de. Ei bhikkhu, se bhikkhu, ei se noi. Buddho bhikkhu, Buddho sasonotte mui mon, poran, jinghani, rokto, mangso, nijej, bol, shokti, gyan, buddhi, bekkan mor Buddho sasonotte. Senotte Buddho bhikkhu mui. Buddho amolot Bono bhikkhu, Parbotto bhikkhu, ei se bhikkhu noi elak. Mui olonge more mui bhikkhu honge senotte. Aje jaok, je hono ekko society-t do je abuji ta pore, bhikkhu mui olonge. Omuk bhikkhure bile bana sroddha goronde, somuk bhikkhu songhore bile sroddha no goron, ei jinissano mitte proman goritte ami. Onek dayok dayika agonde, mui, je Bono bhikkhu thande Buddho Biharor chairman, secretary, hiyong thaga, sedokke manye gam pele pele ham goron di Oboidana Forest Monastery. Onek dayok dayika agonde Bono bhikkhu songhor ba sedokke hiyongor biret biret podoi bola manuj, edokke manuj. Dan dokkine padan more, tenga poije padan, sombol goron di. Ini loi dega jatte munichorottun ajole jittur pare je ekka bhante, monot pocche bhante, siloban ba jittur pare ekka je, mane mui bile more mui siloban se hoda no hongor mui. Of course, jittur pare mui do je parlang do at least. Ajole dayok dayikanot thik sedokke. Gome gurinei thele, gome gurinei hele, jittur pare Buddho sasonotte bajile morile jinghaniyan dedicated golle, dedicate golle, dayok dayikai ejo Bono bhikkhu, Parbotto bhikkhu, ei bhikkhu, se bhikkhu no sebak. Ar dayok dayikai bana Parbotto bhikkhu seye, bana Parbotto bhikkhu jodi sedak bilinei, Bono bhikkhu, bana Bono bhikkhure sroddha guriye dayoge, bana Bono bhikkhu pele te sroddha guri dak bilinei. More hitte sale sorbojonin manye hambol don di. More hitte sale sorbojonin manye Bono bhikkhu seba guri ar Parbotto bhikkhu, local bhikkhu, Mizoram bhikkhu, Tripura bhikkhu seba guri manye. Hene sale dan dokkine tenga poije padan hobalot baje baje. Sen doi proman otte dayok dayika ajole jittur pare seba guribak bhikkhu sromonore. Jodi ja guccho te ja iyegan te jodi thik ragenei solile. Senotte jara jara future-ot Buddho bhikkhu obakke, Buddho bhikkhu obatte ejo iye prerona age, mane ei dhoronor ekkan tarattun mone hoi. Dayok dayikayo iben posaba ba bobissode Buddho sasonot bhante sromon onei thebatte mone hoi. Toma sidu ekkan more special message, hodo jone doran do. O bhante sromon olegoyo dayok dayikai hono bhikkhu sromon seba no goron. Hono bhante olegoi hono mok no tebak, po no tebak, nadin pudin no tebak, amonore seye. Hingiri bhante obo, bhante obar mone hoi, tobuyo future-an hi obo goi sen babinei babi doran oneke manye. Sigun hoide mui ekkan special message dongotte. Dedicated onei oi mon poran Buddho Dhormo Songhore bekkan bajileyo, morileyo mui Buddho sasonotte dan gorilung. Ei dhoronor sittolo jodi ei parode oi, gome sil dhormoan palenei pale jodi jittur pare te paro gidi oi, dayok dayikai ejo seba guribek. Ei jinissen mui practically hobor pangor ar mui degongor. Senotte tumi bhante ogi, sromon ogi, sikkito manuj, joban halot, ei dhoronor manuj ejo. Giritti jinghani ajar oleyo mogor, puor, he ha, ge ga, maya bondhonot bacche manuj ja hulo. Onek somoy maya jalot porinei pori manuj indi undi longon. Bhikkhu olode pada no botte baccho dok, pada no botte baccho uju oi. Girihi manuj olode je hiju na hiju, ajar sagon macche bajbo, janye guri padabo dile bachchoribo longi pore thik siyani. Mogo side, po side, somajo side, ghor giritti, habossor, ei sei, sere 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 mayar bondhon, mokko ekkan hotte, soribo ekkan hotte, mabo ekkan hotte. No puriye giritti je jamela. Hajar pholona sugi poribar oleyo ekkan thai giritti jingani. Te giritti jingani ole je jup docche, longi bocche, bacche dokke je hok oi theban. Tarar monor moddhe monor choncholotagan, tendency jinissan indi undi oi. Impartial upekka jinissan je sob somoi no thai. Dekke longe guri theban. Bhikkhu jingani olode pap mukto jingani. Onek kisu songsarot tui birat birat dangor ham guri no parleyo, nijo silun palenei pale, nijo dhormogan palenei pale, gobir gobin guri jodi thei parocche di oi, o onek pap mukto, pobitro, mohapobitro jingani olode sonyasi jingani, bhikkhu jingani. Senotte jara jara bobissote bhikkhu sromon obar mone hoi, tumi ogi dedicatedly jodi tumi thei paro, nijo dhoromoro silun gome dale jodi thei paro, mon puran bekkan Buddho sasonotte mui utsorgo gurilung, jibone morone sugok dugok, bajong morong, Buddhoyo mor, Buddhoyo mor, Buddhoyo mor, dhormoyo mor, songhoyo mor, edokke gurinei jodi thei paro, ejo song dayok dayikai sroddha guribak, dan dhormo guribak, manibak hoda batta, edokke ei jinissan mui mone gorong. Senotte bobissote aro ekkan mui hoda hobatte sem. Dayok dayika une je, mui no sinong sidukku dayok dayika. Puge pojime uttore doginettun tenga poije padan. Mui no sinong onege. Bej bakko no sinonge. 70% ADFM-or donation. Abhayadana Forest Monastery-t je 100-ottun 70% donation online-e ar online-e influence une oi padande mui ecche iben tomare hongor. Onekke hon siya bad diye bandire jokke sede jat online, internet larette je online-o larette, hi? Mile loi, gabur mile loi, ekka nilocche baj madi bette, ei se lang juri bette mui social media larong na. Mot hiye ganja hiye hundi jadon message dedi guri bette se te mui social media larong na. Noi do. Buddho sasonotte, ei puran bola mongolotte mui social media larong. Of course mui larong. Luge toi de jinis noi. Hintu dhormoan prochar guribette larong, puran bola mongolotte larong gudige bicchon no jeba tumi. Abhayadana Forest Monastery-t jidukko dan dokkine ejon hiyong tiyong hoite ami tulir solon piron or. 70% manuj olakke pottom online-e influence onei oi, edokke onei oi mo close-ot ecchon. Oneke more noyo degon. 70% donation online-e influence onei oi ejende. Tar mane social media-re best utilize guri pari ami dhormoan procharotte. Senotte jidukku dayok dayika dan dhormo ei je goro tumi, o, ei monan aja gurinei rago, tomar ekko ekko tenga, ekko ekko poiji Buddho sasonor mongolotte, puran bola mongolotte mui lagei dim, ei hodagan mui tomare hong. Oneitik, obisar, bojong, pulubala, ei odhormo hamot mui lagei no dim. Ar bobissote more mare akromon guri no patto, joy guri no patto. Ebeno tumi moitri bhabona guri diba. Buddho Dhormo Songho ashirbad, sot debo no moitri sob somoi mor ar tomar thedo. Ei moitri bhabonan guriba. Senottei jidukku bhante sromon Buddho sasonotte ham guribette ebar dap ejo song dayok guri agon ba nuo nuo bhikkhu oyon. Toma sidu mor ekkan message. Bajileyo Buddho, morileyo Buddho. Mor ek ek roktor pudo, ek ek nije mon, puran, shokti, buddhi, bibesona bek Buddho Dhormo Songhore mui dan gorongor, goni guri jodi bhikkhu sromon ejo oi paro gidi oi, bono bhikkhu, parbotto bhikkhu no sebak, dayok dayika sebayo guribekke, sebayo guribekke, hamo guribekke. Senotte tumi bhikkhu ogi onek manuj ejo Buddho sasonor mongolotte. Siloban bhikkhu dorkar oyede. Bana bana parbotto bhikkhu, bana bana bono bhikkhu, omuk bhikkhu, somuk bhikkhu, ei dhoronor amattun se dorkar nei. Jidu odak sat bhikkhu, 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 bhikkhu. Siloban bhikkhu, Buddho sasonotte ham guriye bhikkhu lagede amattun. Se jinissen dorkar oyede, senotte jara jara bhikkhu sromon obatte nispap jinghani, pap niye jinghani hadebatte, dhormo jinghani hadebatte mone hoi, tumi ogi ejo song dhormogan bicchej jiye sroddha guriye manuj agon, jak jollo proman. Aro ekkan mui hongotte, mone purane jodi ham gurile, dayok dayikai support guribekke. Ei je Abhayadana Forest Monastery, sara uttor purbo Bharodot, sara North East India, ama hiyongano bara, Abhayadana Forest Monastery hiyongano bara, Theravada Buddha Vihar, ama dokke tradition Theravada Buddha Vihar ejo noi. Largest Theravada Buddhist monastery building olode ama hiyongan. Hintu debane tumi ekkan hoda, mui jokkene 16 tarik November mas 2021-ot ama sidu pottombar Kothin Sibor Dan oye. Tushar Maitocche loi ta Mrs. Sima Chakma sponsor gurinei, aro dayok dayika sombol gurinei pottom Kothin Sibor Dan oye ama sidu 16 tarik November 2021. Public gathering birat oi, jiyen sokke do mattot odo. Kamalanagar sara pore song manuj ecchon. Sei 16 tarigot mui pottombar publicly declare gocchonge, sroddhaban dayok dayika, Mizoramot begottun bej dangor hiyongan iyot akke arambo obo. E jabot Mizoramot begottun dangoran, sokke Mizoramot begottun dangoran. Sokke declare gocchonge mui publicly. Hiyong banana nange construction gorana nange. Hiyong banana nange ek tenga noi lakke mor, ek poijeyo noi lakke, ek poije sokkene mor. Haja sakkere side sada mon sang sangi Buddho Dhormo Songhore soron gurinei guri. Mui je jittur pare puran bolatte ham gorongor e jabot. Bhikkhu Songho iyot somine somi, Buddho sasonot somine somi, jittur pare mui gorib, dhoni, majon, gorib, lega pacche, no pacche, adammene ta hono hullene, hono partiality nei gurinei guri. Bek puran bola mongolotte jittur pare dhormoan palangor ar sigedongor. Ei dhormo punyoganire sakki gurinei Buddho Dhormo Songho soron madal lonei loi mone mone pottombar mo muottun nigillede Mizoramor bego dangor hiyongan ami banebong gurinei. Ek tenga noi lakke sokke, ek tenga, jat ek tenga noi lakke sokke nemottun. Hiyong banebar nange, hiyong tulonar nange. Se jagat ecche babi so, dhormor eto jur, Buddho dhormor songhor ashirbad eto strong, sot debonor moitri eto strong, sroddhaban dayok dayikunor sroddha, dhormor jur, sroddhar jur eto strong je sudu Mizoramor bego dangor hiyongan noi, sara uttor purbo Bharodor bego dangor hiyongan ami ecche banei. Dhormor eto je shokti. Babi so tumi, der bojoro bidiredi hiyongan foundation garanar, der bojoro bidiredi ba hiyong ami banir, gorib manuj onar sotteyo. Ami gorib manuj onar sotteyo, emba hiyong je satisfactory jujjure udi jallo. Senotte sroddhaban dayok dayika, ei mono ajan rageba, tomar ekko ekko danor tenga, ekko ekko poijer tenga, Buddho sasonor mongolotte, puran bola mongolotteyo lagibak. Bhante gariyo hinok, gorayo hinok, bhante goro tulok, hiyongo tulok. Buddho sasonor mongolotte, Buddho sasonor mongolotte use gora obode, dhormo procharotte. Ei jinissan ekdom guarantee dinei di iben hoi parong mui, tumiyo babi pariba. Mui jodi docchu ekkan ham, estimate-ot 10 tenga lage ekkan ham gotte. Mui soyong involve onei oi ham golle 10 tenga lagede hamanot, 7 tenga di guri dongotte mui se haman, 7 tenga di mui involve ole tenga hom lagonde. Dayok dayikar sroddha beje je ham gotteyo gom lagegoi. 5000 tenga gari bhara loide manuccho, bana bana telo bhara un lotte 10 litar telor dam. Edokke pojjonto oi jal oide ham, edokke gurinei. Senotte 10 tekke haman 7 tenga di oi jal oide mui involve onei oi. Aro onek somoyot mui involve no ole hi oi? Dogon ole 10 tekke hamanot 14 tenga lage, dogon ole 15 tengayo lagegoi aro. Senotte mui babonge, mui involve onei oi jodi 10 tekke haman 7 tenga di oi jal oide oi. Sale mui involve ong. Mon, puran, heye, shokti, bol, rokto, mangso. Buddho sasonotte jokke dan gocchong, ekka heye duk gele hi oi? Rot kange sam hala oi jai, hobal porai di. Ekkore okto okto hi oi? Pokgulo hele puroni dinot, pokgulo hele sam ojodi jaide. Sedok guri madattun sam ojodi jaide, mor okto okto hugur samo dok, suj bado dokke gurinei. Ham gotte manuj ringi sade. Tobuyo babonge Buddhotte jokke bajana, Buddhotte jokke mor morana, ei dukkani mui sojjo gocchong. Sadi madat debade susto sorire tenei te honodin ham no ojangoi mui. Jidinne sadi madat dong mui, dayok dayikai ham gotton ba jogaliye mistiriye ham gotton. Jidinne sadi madat dong, mo hiyet hamakkai hi ekka osusto age, nole ekkan hi problem age, sokke te sadi madat dong mui. Rodot, dang dange rodot mistiri jogaliye dayoge ham goron. Sei munissorore jeinei je sadi madat de bade jeinei je ham ojebar loi mor poranane no hoide. E jabot hono jone bodnam guri no paribak, hono manye bodnam guri no paribak. Bhante dine rede thanda guri sadi madat de bade manuchunore ham oje oje dayokkunore tai hono bar. Jidinne mui sadi madat dong. Tar mane mone guribe de mo hiyet sidinne ekka problem age, osuk age, ma hono ekkan mui heye no parongor, sedokke se salen. Mo dhorme mo poranane no hoide. Mui soyong involve onei oi mui ham gorong, hamo field-ot lamongoi. Hoito sei purity, sei dhormor shoktigani ecche amare. Ecche bol dede Buddho Dhormo Songho ashirbad, sot debogunor moitri, ar sroddhaban dayok dayikkanor ogath sroddha din din bari jai oi. Iben mui mone gorong, sini mor hodokkani dhormo, mor hodokkani rule age. Of course, hajar hajar manuj public lead gorana aro sedokkani ham, ekko multi channel loi mui jokkene lead gorong, mind-an jokke busy thang. Okto okto manuj jaji marayo jai, jogar parayo jai, sok jolayo jai. Nitto do hono na gocche puranye tongo hono no eje do mottun. Hi? Ham jehetu channel jokke ektal jakko obak. Hodo somoy unnecessary hoda ba gunor nalekke hoda ba hono ekkan ham ba bar bar buji dinar pore no bujer. Onek somoyot onek manye jajiyo mara heyon obol mottun. Sok jolayo heyon obol mottun. Bor gurinei ekkar obo dangor gurinei ek dokke gureyo heyon obo hintu. Sini olode hitte oi hobor bone, otirikto busy thele hodo somoy monanottun ejede. Ami do hono Buddho noi do ji. Hintu mor poranor bidire ekmatro ekkanoi chetona. Mui Buddho sasonotte ham gorongor, poran bolatte ham gorongor, Buddho sasonotte bajongotte ar morongotte. Iben olode mor porisuddho purity gan. Senotte hodo somor jogal para gele, bor hoda huo gele, sokkun jola gele. Sini mui map sang, mui sini khoma sang, mui sini songsodon sang, sini mor monanor bidire setto manuj je norom, softness, moitri, bek puran bola mongol odo. Sroddhaban dayok dayika, slab-an do ami dalai dilung. Iben doi hintu ami ekko milestone achieve gocchi de. Hintu ejo song ultimate amar je goal age, sidu no lungi oi. Jette ai progress otte ai. Senotte sei sere sere aro onek ham age. Tumi dane dokkine je jittur pare tenga poije, hame horoje, bibege buddhiye, gyane buddhiye, bek support-ani tumi je more ejo guri peba. Mottun ada hedo nei, olodo hedo nei, business-o nei, mottun hissu nei. Madar tigini suloni muronge se blade-tano je tumi dan gocchode, dayok dayikai dan gocchode, mottun hissu nei nije hameye. Hintu ei hodagan hoide, tomar ekko ekko dan dokkine tenga mui ene batte borbad jadok pulu pala ei se onitik bojong hamot pele no dim. Ei hodagan mui tomare di parong. Senotte borong 10 tenga dan gorode, tenga undoi 15 tengar ham guri donge mui. Ei jinissen mui tomare sang sange mon do parim. Tomar dan dokkine je jittur pare, seba sosrusa, meye doye, hanai danai, osuge bisuge, bala mondo, more safety, security ragebatte, protection dibatte olode je tomattun sinte bhabona, dan dhormo dorkar age. Onek gari bola manuj, gari bhara no loi no loi service don, ham guriye ham goronde. O hone hi contribution gorer bekkani sini hono list-i guribero noi. Lobaro noi, nang lobaro noi, lamba ijebot o nei. Hintu ekko ekko manuj ek solo hona bara, sojjo hona bara yo jodi support gocchode oi, mor missionot, mo Brahmacharya jinganit bekkunor sidu mui kritoggota sigar gorong, kritoggota sigar gorong, thankfulness, gratitude, mo feeling-an mui janang. Bekkuno sidu mor moitri, Brahmacharya jingani paline pale, o Buddho dhormo sikkegan paline pale mor jettoman dan dhormo punyo mui jibonot gocchong, ei punyogani sakki ragene rage mongol kamona gorong. Tumi bekkun suge mongole theda. Jonme jonme sugi odagoi. Jonme jonme dharmik ma bap, dharmik nengmuk, giritti songsar golle, dharmik posaba, dharmik itto udumo, dharmik para parile tumi lab guri dagoi. Mo boyosso hone, hobor ponne, mo hodani hode hode bidiredittun emotion jagette mor tomar proti. Senotte jonme jonme tumi dharmik rajar susason pedagoi, dharmik ma bap pedagoi. Ei mano hule, predo hule, osuro hule, norogot tomar honodin jonmo dharon no odo. Ongo protyongo sob somoi dol thedo. Adurre, hande, bengare, eire, paralyze oire, edokke jinis tomar honodin no thedo. Susto sorire ongo protyongo bek dol jingani tumi lab gurida. Mon boron, puran boron oi song dhon sompoti bhog guri paridagoi. Icche puron oi song dan dhormo guri parida. Tomar tobuyo tenga poije obab obijog no odak, hob no homidak. Buddho dhormo songho. Mane hule tojim buro mane sompotti, debo hule debo sompotti tomar lab odo. Jonme jonme Buddho sason tumi pedagoi, Buddho sikke pedagoi, Sadguru Thaguror dorson tomar lab odo. Ar Buddhor sikkeni, o Guru Thagurore palebar moto, sroddha gurir moto tomar khomota, mon, pran, sroddha bekkani thedo. Buddhore lagot penebe, ba hi bhikkhu songho, hajar hajar bhikkhu songhore tumi seba sroddha guri patta. Icche puron oi song hajar hajar lokkho lokkho bhikkhure tumi Sariputro, Modgolayoni dokke dangor, aro dangor dangor bhikkhure, jen nahi Onathpindik, Visakha dagi, Raja Prosenjit dagi, Bibisar Raja dagi seba sroddha gocchon. Thik sedokke gurinei hajar hajar bhikkhu songho punyoban manuj seba sroddha guri patta tumi. Sei dhonobol, jonobol, sroddhabol tomar bekkani tojim puro thedo. Jonme jonme sugi onei oi. Jonme jonme sugi onei oi. Jonmo jora bedi mrittu. Jonmo jora bedi mrittu. Bobo songsaror sorbo dugo sagoranore par oi jeinei je sorbo trishnare hoi gurinei guri porom suk nirban lab tomar odo. Iben mui kamona gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu.